Hola gente, ¿cómo les va a todos? En esta ocasión vamos a reparar un amplificador marca Roadstar Aggressive SPL Punch. Hay otros modelos que también son Aggressive SPL Punch, no, el Terremoto Punch, que es parecida, pero no es esta es la más vieja, digamos. Este amplificador me vino, o sea, esto que ven acá yo ya lo limpié todo, pero vino cocinado todo. Tenía muchas partes que estaban negras, algunas pistas levantadas, que ahora voy a ver si las puedo arreglar. Y después, bueno, toda la fuente, absolutamente todo quemado. Bien, acá tenía todo transistores 254, creo, 2 IRCP 250 le habían puesto, 250N. Y es un transistor que no es el que va. El transistor que va acá es el IRFP 360, que de este lado sí tiene los puestos los que van, y por eso lo llevo a enfocar. Ahí se ve, este de acá se ve. Ahí se ve bien. IRFP 360. Es un transistor MOSFET. No me acuerdo bien las características, pero lo pueden googlear y les va a aparecer las características. Hay dos tipos de estos. Hay el 360 y está el 360 LC. Es un transistor que tiene de baja carga de gatillo. Pero como acá tenemos una placa drive que tiene una carga bastante grande de gatillo, y aparte tiene unos sobreexcitadores, unos excitadores, transistores bipolares que hacen de driver para elevar el pulso, entonces no hace falta. Bien, acá lleva una especie de diodo que se lo saqué ahora, pero ahora se lo voy a tener que poner. Es un diodo que debo tener por acá, acá está. Esto es un diodo rápido. Y bueno, voy a poner todos los transistores nuevos de salida. Antes de armar todo y que nada, primero quiero armar la salida para que ya quede armada. Total, esto no le va a hacer nada. Voy a poner todos los transistores de salida, que estén todos sanos, y la dejamos así. Después, bueno, estos también se los cambié todos. Estos son A1023 y C1027. A1023 y C1027. Por si algunos no lo tienen y están borrados y tienen la duda y quieren saberlo. Bueno, esta resistencia la tengo media negra, pero esto la quemé un poco yo recién porque se los conecté al revés y se ve que circuló corriente a la inversa y me la quemó. Pero está sana, no le hace nada a esos apenitas. Superficial. Todos los que están de la parte de atrás son NPN, C. Este y este. Y todos los demás son A. Este y este son A, que sería PNP. Bueno, ahí ya tienen la referencia. Si no me equivoco, el C es el que va conectado. El colector del C va conectado a la masa del amplificador. Y el colector del A va conectado al positivo del amplificador. Esto no siempre es igual en todos los amplificadores, varía mucho. Por eso yo probé primero y bueno, como me falló mi lógica, tuve que invertirlos y bueno, iban de esta manera, que ahí está correcto. Ahí tengo los pulsos acá, todo correcto. Yo los medí recién y tira unos 5 volt y pico aproximadamente. Bueno, acá tiene 4 rectificadores, que creo que son todos... no, tenemos flechas hacia adentro, flechas hacia afuera, hacia adentro y hacia afuera. Después, bueno, esto tiene 2 toroides. No tienen extensiones chicas los toroides. Tiene otro toroide más para otro toroide chiquitito para la parte de los 5 volt, 10 volt, 15 volt y todo eso. Tiene algunos reguladores de voltaje acá o transistores bipolares, no sé cómo son. Esta es la placa osciladora. Acá tiene, no sé si uno o dos, me parece que dos integrados TL494, que son los encargados de producir los pulsos para las partes de los FET. Y después, bueno, en la parte de salida tiene la placa drive, que es esta, que tiene todo borrado. Pero si quieren saber algún dato, yo tengo todos los datos de lo que hay acá, de lo que lleva acá. Estos son amplificadores que son medianamente viejos, pero son muy potentes. Vamos a armar la parte de salida. Y una vez que ponga todos los transistores de salida, voy a poner uno de cada lado. O sea, cada toroidal utiliza 2 transistores para funcionar. A ver... Sí. Y yo voy a poner 2 por cada toroide, para hacer funcionar la fuente y ver que la potencia prenda. Después le armaré todo el resto. Bueno, como pueden ver, ahí la tengo andando. El tema es que tengo un solo FET de cada lado y esto es medio peligroso, habría que ponerle todos. Lo mismo con los rectificadores. Levanté los rectificadores porque tuve un problema
uno de estos 360 estaban cortos y lo tuve que sacar, el de ahí. Se ve que no me había dado cuenta de eso. Pero el amplificador parece andar cañón. Así que ahora vamos a pasar a montarle todo lo que le falta. Voy a limpiar todo el disipador, voy a poner todo pasta de disipadora nueva, todo. Y vamos a ver si puedo limpiar bien todo. Y la armo. Y ahí ya quedaría lista. Ahí está toda armada. Mira, ahí está toda armada. Y puse una bobina de un ohm para probarla con carga. Ahí está un volumen más o menos, ahí más o menos mínimo, pero ahí la voy a empezar a subir. Ahí cuando le subo el volumen me siente como se apaga la luz. No lo vas a meter porque va a empezar a saltar para todos lados, mira, mételo. Me tiembla la mano. ¿Sí? Soltalo. Pensaba que me tiembla más. Posta, mirá, Igual, encendelo, pará. encendelo. A ver, toca la bobina a ver si está caliente, a ver. No, tibia. ¿Tibia? No, mirá esto, mirá. ¡Oh! Eso por falta de corriente. Cuando falta corriente se derrite el cable positivo de la entrada de la potencia. Mirá cómo se está derritiendo. Esto se me está saliendo de lugar. Vamos a darle más prueba porque tiene poca corriente como para probarla.